Ia mai la tau fo ia mawhai ona maua le lei whasalalawa ia ko le nei fo isaminga. O leo wa wina atu lunga o penga te whailangi ia le tātou saminga le nei su sapati. Ia ono tūlanga e peona iai, ia sāma wawa wa ia nei tātou tunu i New Zealand nei. Ai se tātou tau, le tua, anga le maila ma fio, lau forfole le nei tuaso, anga mana. Ia le talinga fia whalongo, te tala foi o mātou loto, ia ai mōni lau fionga o mātou li i ai, o whinangano o maloto te totasi, ina ia mātou iloa, o Mantinoa, ai mōni lau o lau mātou tū sili ma mātou tūa tētas, lo mātou o ona maifu ma tāpua i tu iai, ia anga le maina o fio, o swafo i Yesu Kiriso, amene, amene. Ole, avea e le ne tuaso i whapea, e whaia le atua me siri atu. Ilo tātou malamalama, ilo tātou mautinoa, maliloa. E whaia le atua me siri atu. Ilo tātou malamalama, ilo tātou mautinoa, whapea maliloa. Ole, tus whai tauna mo mai lea, ele, tusia mataino, along tāu pe lus fumalwha. Al fai po tos fumalona, tos fumaliwa, e whetawina e whapea. Au lela wa aso maleitu waso, e leilo e se tasi. E leilo lava e angilu le langi, e leilo fo'i e le atari, ua nao le tamala. Ai pe ona po noa, e whapea fo'i pe asau le atari o tangata. Awa e pe ona whaia, ai le ioko i loro, wala to ai mai, wala to whaia ba, wala to whaabanga, o lava i laso no o toi noa i va. Na leino fo i la to ina yesa i o le lono, ma ave sea i la to uma, e whaapea pe asau ia te liki o tangata. O le mtau lea e lua se fulma wha. O lo whamatala ina i e le nio Yesu Kiriso. I lau lilirina o tengi muli pe a o le aso, ma li tuaso e fio ma iei o ia. Pe te reane o manino mta o le sumarfa. E fa pe lava fetaringa le nio Yesu Kiriso. E leino lava e se tasi. E o lava i le atari. E o ia nielu la tu te leino ina. Se i vana na le te maa la veia. O na nofo lea ma whamatala, ma toi whamanatu le tala ia noa. Ma whape mai. A waipe o na whaia i o na pōno. E whape fōi laso i te fōi mai ai pe te sawaina te lia tata. A waipe o na whaia ai le iore loro. Wala tu a ai mainu. Whamai wala tu whaia ba, whaabanga. Me wōna mi laso na ono tuai ngore wā. O whai lava ia nei winga ma ni ama. Pita ane la tu te li loa. Ai ina wo ina o whale noa te tolo waka. O na tapu nia loa le tolo. Fato ala tu loa ia e monia. O lo ia ia tua ia ia fofona mana. Nei lama ta upu. O lo whapena whamatala ina genese. E ono se i otu mata koe vale. Na whaomati ai e tangata uma. Ma me aula uma i le lolo. Vanga na ai noa mano na inga. Ma manu sa whapea o na mwhai o na nga iatu i tutonu o le vaa. E whuringa mai o le rufa tu noa o le atua. Na tua awa noa i mo se laupus futau sana. Na lau mai na ai ma whailo atu. Ia mala ma malei o loo hamati mai i le lolo rai. Pita iane, sa leu stai, e le whanau o tangata. Sa whaia lama le me manao ai le tangata. Sa whatari na tui lama. Ai sa laua pēr, ma tatau pēr. E noa le whinangalo le atua, e ma whaia na whaasawina ai i lato. Ina ua palasi i whamasinonga tonu ma le atua. E le aia se tasi na sawa. E le aia se tasi na ona. Awa ua whaia le whamasino tonu ma le atua. Na toi whamanatu e Peteru, i le tusi a Peteru,
mua alona mata ko to afai ko sifur marvalo sifur mariba no sifur fa pe wa kris foi na mali o ia fatasi mo ia na sala o ia te ina e ia o ta tonga le tua fasi o tia o ia le tino au fa ola ina mai le ana mai na ia mali watu atala ia tuai ia ana fa kuipui o e na le fa longo ana moa ina o fa tentani mali o sai o le tua ana moa io no pono a sauni ele va na fa sauni na e tangata to ititi e to valu na mai sa fa sauni na mai va to fa mchana pe te ule na o anga me le umo me uma na o e fa no mai a mi to me fa sauni na ai le ngata fo ilia ile tusi e lua pe te ule ta ko lo fa ko ni ona to fa manato fo ya e la costo pe te ule fa be ile fa sauni na fo ile la la tuai na o noa le tala ila ni to o lona to valu le ana fa o leina ina o amai le lolo le lorani ye fa le mata a fa o no mai elena o se tala fa so pito ko la se tala tu mucho pe tu trina fo ya o le tala e moni ma fa maoni na tupula wa le fa manatu le ni isu kerisa to fa manatu mai la ko storo pe te e pi il moni vai ma lo fa per ta otto mai lì ona le pule a me finale fa sino le tua io na po no e fa per o le uma por fa sinoma na parlasi no we na le fa no ma fa no o la tua le fa ya la to fifina lona no o le fa lo tana mo no lo na ai o e o tanga me to luina le to no no pi il moni vai mo tanata sa fa bea o na mati mai ai ia le abiai ma le forforanga o le whamasinonga roa mai le lorangi i o no mai fa vai fu le lemata o le ai a se senga i aso ia mo na pono ma le vai taimine wa fai a le loto o tangata ia wa fai fo ile mna o tangata ia wa fai fo le pato o tangata ia o nisi a tangata o tautino ele isi atu pete iane o la mona uma ia ye vai termine o lo ia foi vai termine sa fa bea o na ye no a se tato baba ai tula mai o pono ina ia fai no tato mal na mal ile ava ina o fa bea o na long mai bea ia mamma ai le ngata ia so se tangata ola ile termine o so fo o wa lo to na i se mea i so na le wa ma ia tu mea uma lava ina o fa le tomu ia mea uma i le larolangi le nei. O mea te tauna tātou loa i le tengile. O te mitonu are. Sa whapea o na iai le atua i lana sirisika. Ma whawa ai mamau mai le larolangi. O mea ia na waaia le i o na pōnoa. O le mea mua na waaia le ua whapea nei longa. Ua matua le ana lava le tangata i larolangi. I le whaipoi lima mta kueolo tusi tamela ke le se whapea. O sila fia le ri mo le ana tele lava te kate leo la. O manatu uma o mafofoi fo ai o lato loto. O na o le leanga i aso mo la. Ai babaia. Na o mele a me mafofoi te kate. O le aia mese mele le to mafofoi e. O mele ia na sila mai lo mai e le atua. Ma o whapea na yelo mai le tulama o ye te kate. O na mafofonga, o mena te whaia, o mena te patino, ua le anga la. O le mese so ai na sila fia pe na sila iai ma fa ai mai le tua mai lo mai wa tumu le la langi sa wa e mata na vale ono al fa il po se full matasi fa pe o le ana le la langi i lumo le ma wa tumu le la langi i sa wa ai va vai temi le ne i le ana o le a foi o le fa o limo o lava i so se vai no le la langi o le fefe tanata e fa o lima le si tangata o sawa le fo fai tu la fono ya e poi mai ai e ta pai ti matina i sa wanga lo fai le sa tupu vai temi le na si fia mai ma si sila mai e lima mai mele o me o ho ya le la o le fo o tupu le temi le o ma fo ana na te le tu la fono se ta la via i mai le te o sa wanga lo wa i mele i tu tomo ai na o no wa fio ana pale la langi le termine ele no te na o ma fai
ona va aia le i ona po o le tusa le oranga o hola le le tata ile fai ko suma le lua na mata o la male fa pe mai o silsila mai le tu le la na fa o foi o le ana la o tanata uma o le ana ia la tu wa le la na no winga o mato ile ana tu la go ia tata o la se o la fa pito o la se na le tampulea a fia fai la watu la le tala fe mai wale isi tua o yina wale loa le vaha matanata o wale isi fa wako wala la matanata yona mona male tulanga le ama wo ya ile o la matanata pela yai o le vai mai lua e fa pera o se la mona le ri ona boia ila o yesi sila mai meia o le mea sa la mona le ri o na bo o lo ta o mai le fai ko yona ta la male fa mai fai ko ona fita le yana lo le o te solo ye se ina fa le tangata na ufaika o tangata o manu vai fa me fetolofi a toma manu fele a wa o salamo ina o faika ina to le mona le na o ile to ile mo me me o le ama tangata o le to le o faia la vai fa sa sidi ma fa mo o le to le ona le ona sa ma na o fili malo ye le to e o le tangata le faia lo na fatus fa mai na tinga ai le o le fili malo le to wala mona ai le to fa mai ano lo ai le fili tangata ai sa ono olona no fa olona le olona no futu no sa fa pe le lo ma faia ai ona la ma futa pe ma tangata wala fa nei ona to ya na ima ya awa wala ana tangata i lumo le to ai va yai wala vai na no to o hala fita le ma le sa fa pe na faia i no po i te me lo na fa pe mai le o ia il mata o lava le ono fa i protolu fa mai ele fa va ona fi na o lo wa mana matakata ai fa no ia i o pole o no winga o fa pe ona fa tauti ele tamata ile to o no fo fa to susa ile to ale na fa pe mai le to ele fa va ona fi na o lo mana matakata o wa na o tamata ile to ala tu waso se laru mre lus fulu te usaka ole tu e fa eleso na mtanga eleso na ngata afa pe mai le tu e wana mtanga tala to usi mutato se pia tato ile fioti ale fa mai se laru lus fulu e ora tata pe a ho tu na ye ile maros o isia ko mani liu ala la be light usia to ya ale fa do ngalo bi musu to tan amoto e ma tinaina aisha ama funa mole o le hanga me o mole o toya to chome o no le ana sala tamata elenga tina o fitarenga le li fa pe o te solo ye ese le tamata no faia ile foi o fito mata la na ne fa pe ane ile o le o te solo ye sena fo mai le tamata no faia e fa no mo sa foi o pale ri o mai buena leto o le o mata wana na buena o le me patino ne la talata lo na fatto pita yane ona uleanga le tangata fai la fa filinga tangata te atu ile tua oleana fa pe ile tua o te solo e se tangata no fai no fatus ele na fetali na le tua fa pe ane wo mai uluma ile winga tangata fai po suma tolo na ta lava le fa mai fetali ane le tua ya no wo mai uluma le umo tangata umo wa utumule lo langi sawa ono ila tu fa auto foi wa lava utifa umati la tu a to malero la wo ole umo me uma le fa pe u poisi tenata matamam tinama tu ya watumul fu wa fa ya le wala wa lo wa fa umo tenata e ya ne ngata fa mai lora tara le tu mo i fa pe wo o te me fa o mai lota wo uma wala wale tsawo to fa o wina aisha wala atile na le hanga le no lanya jo fa be ane le tuwa wo mai uluma le yumo tata na ito fa be ane le ya no na ulo tu ya oya to mo ai no mo la fa ba ifufu wa le tu o isa ai fetara ya ne ai mo fa be no oya mo lo ai na ina ulo tu ya te oia tomo ai no me va awa o lo o lava o le ana tomo i uluma i le te pula
O si la mai le tua iano. Wana pa wale se tangata wa miuton. Se tangata wa tonu lana savani wa ia faya e fina ngalo o le tua e pe o le fina ngalo ai le tua i le mene e whasawina ai le tangata mai le maharei o lo ngai mai. Ma vai na so ai o mea na faya le li o na pono. Ale mea mo na faya le li na ave le tua fofuanga le fosia ino le vaa iano. O ina ia fatulanga ai se awala ma fai o fasawina ai le tangata. Pe fasawina mai foi noa, mai fafanonga lo ngai mai. Ai baba iai i le fai upu lava lea i lona mata upu lava lea ina ua whape atu le atua i le fai upu sfuma le faa se o tu sfuma leona. Mai e fai se vaa mo oe i le la anu kofa. E te fai ni ana i le vaa. E te puluti ai foi i le liu matua i pulu. Mai e whape foi ona e fai e tau se lau kupita o le umileo le vaa. I le ima mafulu kupita lona la tele. Tau mafulu kupita foi lona mauruma. E te fai se wha malama i le vaa. O le kupita foi e te wha umaina ai i lunga. E te whaia foi se whai tuto o le vaa i lona i tu. E te whaia niona whunga vaa. O le upito i lalo, o lona lua, o lona toro, o lona wina. E whunga whare toro le vaa lena whai. E ese te leo fofuanga le atua. A wafai langa o le e planta le atua. Ina ia whapea ona whatanuina ai lona whinanga o na lona rofa le tangata. Le ngata ina o mea na whaia le atua. Fa mautuina le atua le la whenga manoa. I le mtau la vaiono whai upo isfu ma le vanu le whapeai. Ai o te whatuma wina la whenga ma oi. E te ua tuko i vaa oe mo watali ma la wava a to ma va o watali i whatasi moi. E whenga i whaia le atua. O le atua e o se whenga. O le atua e whamautu whenga. O le atua na te whatanuina whenga. A whaia se whenga te ngata ma le atua. E whaiwhai a le whamaoni tangata, ao le atua, e whamaoni lava i lana whenanga. O i, o mele na whaia le atua, le ngata nei a avatu, ia le fofuanga ina i whau ina va e whau reina ino, manona aina. Ai sa whapea na whamotuina na la whenanga manoa. Le ngata i lea, o whatumu e le atua le vaa. I le mta pe fitu, al whai umumua, whamai feta le atu le atua i anoa, ulo tu ia oe a tomolo ai na uma va. A wawo lo oe le a mutolo. O i uma nei tupulanga. Lono winga ese le lei. O le vaha o le atua. Malana o ona i anoa. E le ngata wamalia le finangano le atua. Le o whaia le la whengaina. Au whatu muina fo i le atua tutono le va. I mea uma na finangano ai. Ina ia mwhai. O na ola noa molona aina. Fatasi mamanu sai tutono le va. I le ngata lea. O le mesa iai. Ua wha tapunia i le atua le whatutoa le wha. I le whai upo i se fulma le ono, a le mata upu lava lea, i le tusi genese, whai mai lawa whai upo i se fulma le ono, o rato uru atu, o lea whai poa ma fine me ola oma, o rato uru atu whai e whapea na pola atua i le tuia e te lato, o na punia i lea e le li i ati ia. Koma on ta punia i lea. O le mele na whai e le atua, e le ngata, nei a maia le whaamai po whaateta inga mo whamarwa. E nei a whaia fwoi se whamautuina o la whenga mano, whatumu le wha, e nei whapea o nei ese si ora i ruma atu o le lolo nei a maia. Ia sa whapea fwoi la, o na tapuni lole e le atua, ia le whaitu toa le wha. Wa a mai loe le atua le lolo, le ngate na ina o whapea, o na iai le lolo i ruma whonga e lele, whamatengi e le tinu. Awa fo ila il finga le va ale le faielo fa mai e se la mus futo sama sa fa wela mio fo le va mio lama ye le lego o na leto ai no o ma le lo wa mata na ma fa mai le mta ko ba o mana tu e le tu no o me ola o manu vai fa sai e va fa mai fa ai atu le tu le matani le lo lani o le mahuia i lona. Ina ua whapea o na maea i le lolo. O le eise tangata i ora. O le eise se tutoi, o le eise arafanga. I le ngata i lea, o le eifo se manu. Pe tolofi. Manu vai wha. Ungo. Whatama ia unga i le lolo.
Au fufuanga ya na tu ele malam na mai takata. No mai le vai mun bulina. O le asa o nga mo tatu. O le asa o nga mo takata. Io na po wa le ai asa se nga mani vai tatu. O le fu se nga la vai temi na nei vai tatu. Ai le ia mo se me ese me la fio ma le tu. Sa o le ia o le tu. Alai manatu ia umai ma fa berna sa ia oi ile manatu ku le fenga na toi ma le toi fa manatu le ni o Yesu Kristo I tengi mo o le ha I mai ai le fa o motia ino me umai ale fo fo na tonu le tu ma na fa ma se no ma no tonu o ina ta tu ti ta pena pena o le mo mona e ma fai ona ta to fati ngai le fina malo le tua Ono le olanga mana na saba lo tato bola ine. Ile le ngalo ya te tato. Ina mata boyono pena e whaamalo ya. Whamaya o le atua. Whamai o tina. Lona fina ngalo. O sara mofo yo ia le tangata na ia whaia. Aisea, ona wale saa o tono tangata i luluma. Wola tangata le anulanga mana na saba. Wale mawhaiai ona whaia le ame o tono le atua le laulangi na tuku mai ai ina ia ola tangata ma ia ola ai ina ame o tono le whina ngaloi le atua. Pita iane, wale eisi tangata e toi sawatulo na roto I le atua ia tei o le mele sa whapeo na ngai mai ilo le whina ngalo le atua e whatanu ona wa o ti ngalo le whina ngalo. Me momo, e mwhena ti ngā le whina ngalo le atua iai tato ona le atua ngā ranga lo tato so I fua morai. O wani ngalo, e le alo ale atua le whamasino kutona. E ui lama na matautia le mena o le laurangi tuaile. Na taofi ale alofa leo le atua. Sia whakataunula le whamasino kutona le tangata. Ola e le olanga e le tonu I luma le atua. Lona lua, e saunia le atua se ala fogu. Tatu toi a mataleleia I maia. Ile mawhaiona tu la fo ina te atou I le tua. E ia whamasino matonu le tua. Alo I wholona alo whatunoa, walona ana lelei le mawhaiona a masaina mo te atou. Na ia saunia le awa, mo noa malona ina ya, e whasawina mai ina atou. Na ia tapunia ba, alo o whapea, o na malupuia ia tangata I tonu I lumo le tua. Melon tonu. Tato te le malama I ara o le atua. Ai mawhaio tato whatu tuaina le atua. Niso teimi pe atutupu mea pe wale le leila wai. Pe wale tonu whakasinonga le atua. A misia te awa e iei ni ti ngā manima. Wale tani mai le atua wa ele mamlama po o. Langona mai ea oe po sinfia mai le atua maftia ngaro o iai. Ele ngata o mea o leo langa mai surifonga le leo. Ale o langa whaneganga pe o mātutu, tātou te le mamalama isi te, pita iane, e mawhai tātou whatutu ina le tua I mea o turana. Eisa, au waisi na fia le tua mea. Mātua koe le isa I lima suma lima le whapeani whai pevanu mea. Au wao o manatu, I le o tō manatu, o wala I le o tō wala, o whetara I mea ele le. Au wai whapea sili, o mle maulunga le langi le rangi o whapea o sili o maulunga, o wala yo tu wala mo manatu e sili o to manatu o ame le tafe ngai le wai o ame le tusa mala sisi o ni ngalo ya te le yo la ye ya le tua e faila na fa sino to ni me ba me lo fa e me faila na tatu sta ile tua e tusa lava po le ai tamata ya te te lo na amusia ya no le fomara e tele atala na whai ano, tele e sa whapea na whai tio, whai pona, e le ngata noa, o lona aina mlana whanau, sa whapea na whai eko puma mawha. E te roe, e le ia se taimi na mai mauai, se loto ti ngao no. Na ia la mona mai atua na ia ilo, o me sa wane na te whai. Nisi ko e taimi e whapea tato, ato tele loto ngate whetu ia te o e ma whai tio ina o se mele leo e whai. O ne whapene, pia sa o tangatene, o te whanonga I le leo tangata. Whanonga o e te te inga le ngana, pa I o le tua e lo so I fuamalo wala, au a ngaro I e sa tonga,
man wia lo mai. Fa mai ko tanata ele ia se timu momo. Ele mafai ona fapea ona ngale va o fai nei kaisa. Ele timu momo le la. Ai fa no ia il fausia le tu le la. Fa mai ona taraia le tu o puna vai le man puna vai le vale mulimu. Fa ko akimu ale o le langi temi le atua. E matua i le leia me uma. E fa susuina na me uma. I lo na ta balon te. E leia masitemi na afia mai ai le langi ne i ave manolosio le la. A ina mo fa ea ona de petia puna vai ne. Lena i lo fega. Ona fa pe ona i le luonua. O i na o mafua na i luonua. Ona wai ai puna vai ne. Utaleia le langi. I lo mai foao o whaperoa o na ngai mai i ave manolosi nei o le la o a matai ona afia le funga ele i le sui no le tau pena e mo le mau i le netei o no le mawaluma o le a foesi o le mawaluma o le sua vai ma mea uma whapena o no o manolosi le a ngai me o ave manolosi le la ma o whapena wa afia le afafu le lau ia o no mea o whapena a whainai le lau i le ele ne o wani ngana ia joe Wala de fai tanata, fai men fatto ile tu yaja. Fa mai le tu yano, faulva. Te la tanata ile te tom, te fa tanata ile usta. Pita yane, na tanata na usta. Sa fa pe una fa manuina e pe una faia e no malona ina. Ma vai na muli o mea oina me nei ya no. Ile se ne le ma faia una faia ile tua. Ma na tua ile tua me si siatu. I lo tato mamalama, lo tato mautino ma le loa, e lo tato mafofau na tiki o me mawhai o na tato whai. I reise me le mawhai o na whaia leto. A whapena whaia leto le langi ma le laulangi, na te toi whaia fo i me te tele pe o nehene. E leo mea i le loto tangata ma na to tangata, a o mea whaia o na whato nunga le tua, e whaatono ai oi, ina i e moa le ora, ai moa atari e lau. E tahua, ia le tala ia noa, au ai mawhai o le tātou toi tā pena, mawhai o le toi tātou toi manatuai, ina ia tātou lo ane whamautuna, o lo iai au wana le lei wa samia le tua mo tātou, e mawhai ai a tātou, o na tātou whapeana, e mawhai o na whaia le tua o mea maa. E teo opo paulo le kalisi e whesong tātou tonu whai po lus fulu me, ia te ia le na te mawhaia o na whaia o mea umalafa. E fa sensila ma mea tatu te ole ma wala awa tuan. E tusa ma le mana o le ngano le tu olo tu tomu mea tau. O tatu o le whanau le tua. O wa whanau le tua te ta ie la tu ina ngano le tua. Ia taita ina oi me whetara ia ina ngano le tua ia joe. A wa olo ia e sa o toma manuia o lo a hai mai. I le te usanga e tasi iwa se fulmatasi. A whiwha se lau sumatasi. Na mahai ai ona whai o se wātere lawa tutono Britania. Ona whai mo ina le o le waa lea o le Titanic. Ona o le waa ai matua i le leilo na whausa. Na o tangata milonea, ma tangata maumea sa mawhai o na tu moa. I whaenga pe o whunga whane o whai whapitoa moe e lawa ta mawaenga tue maumea. E na whaso solo mai le lalo isiwa waenga o whunga whane ruwa. I tangata po i e pe e na se mea na ben foi na pasesia en foi tongi alwa al malanga fa ala tete sa fa pena tu ben malanga mai i Britania e ana ia tu i America o le tumia do vale e tu sai lo se lau onos formally va mita i le umia va o le va tu silia tu le na tele i le mata i no po ai tanga telefosia vale le lo e tanata le ai la o se vae pitu sili atu na anawanta. Ele mawhaia e se mea, o na whapea, o na whaina ele ni wa. E ofo ni matangi manolosi, ele mawhaia o na whaina e wa ane. Pite iane, ina wa whapea, o na whaile manana rawa ane, ma whapea o na ayatu i Amerika, ina wholango mo muole, ina wa whapea, o na ona foi ona fatapena le finga mana ona na ile na malanga le
Famai au yai ia nisi la tau sa whapea na iru o le wafu. A la whapea na tuore wa. Famai sa isi tasi o se liki fo'i a tamai o se tangata fo'i e tauaroa sa iai ma whapeana santala. E oa i le atua, e le mawhau na moto e whaare. E oa i le atua e le mawhau na moto e whaare o taitai. Na malanga maila le whaare mai a perila le tasiiwa tasiru. Ma ana i mai ai, maui mai ai i le a fo'i, i le wasa antatika i matu. Ma le leilo o le susfuma le lima o a perila i le tasiiwa tasiru. Sa whapera whito ai e leo le leiva, ma se poroka i se tere la. Ma moto unga i whaero la, jo tere na whano ine na tuora. Te loa e oe, o me whai le tangata, e le mautu, e le o le whawara. O le me whai le tangata, ma le me whai whatonunga le atua. O le whaanenga whai noa, na whai whatonunga le atua. Whamaitala e si tangata, e tele a tangata na ngai atu, matawenu, o ila tūfo ia, sa whapeo na taupe, matanga whai sua e saka noa, ma tūfo e tasi whamalama, tasi whai soa. E le aia ma seisi na mawhai, ina o ta, uni e whai tutoa. E le iaia seisi na mawhai o na tō loso, i tutono. E le ngata o tāpuni ai e mawhai o na ngai atu tono, au whapeo na tāpuni ai, ma leo ina ia o i tutono la, na ala tō waru na wai la tō. Na saru o wani ngano ia te oe, ina wasau nene liusi la songfua, ina mea leo tupu i o, i whewho i mea leo whai nea taligai, talaba. Ia e omo se lau tanga te tono wale, leo le tamu whai e o esa mea Afghanistan. Ala mea leo tu. Wale au fuke, watau pe tanga te au tamu whai wale, na la sila sila ia. Au tapu ni whai o le si se whai on tue watu. Teo te loea, ile neba tei, o lo ia ia le tu wa wanoa le tu. Lo ia ia le wanoa mo tatu. E ulau na leanga le tanata, ma ua mai mei le tu e whata nuan fofonga temi muli muli, na e whaturo na maro i whamawau. Na o e ia mea tono, te loea te ua noa, o le tanata e tala ia le mea tono. O e le whaia le mea tono, o le te ora le upo le tua, ma usai whimaro le tua. Ia e tu mawe na. Aisia, e le aia se si la fitanga i temi mulmuli, na o le na te loro na li i malona whaora le Yesu Kiriso. Le tio opo le rio Yesu Kiriso, le mita kusuma whawha i upo yono le tusi e yoane whabea. O au nei o le ala le upomoni ma le ora. E le alo tu lapa se tasi i tama, se vana na o i mayata. O te whabea atu ni a te oe, le nei tu la resu. O whiara mo i eilo whiringano, o whiafo i eilo ta penanga, i opo al tangata poto ma tangata atamai, e le mawhai o na tātou o atu i le mea o fofo i le tātou, e le tō tātou te o atu ia, i lo tātou loa, i le tātou silfia, ma le tātou mauti noa mea i le rama, ma se fuanga le le, se ma na aile, o tu nātu lo naona i le li o Yesu Christ. Whamanuia le atua i ate ai, a wani ngano i ate ai, o lo se fua lo atua a mutong. O ia na te whamsina tono, o ia fwoi na te tawira tangata i lana ami o tono, o ia fwoi na te watu le ora i whawang, i le tangata i tau tono, ma whaatu o tua i ate ia. A whamumia le tua i ate o i lima e mona aso, o wane ngano i ate o lo so i fua lako na tatu o tua. Pia na i whanongono, o wane ngano i ate e ma whaio na ti ngā le tua, i la mio o wama o lo fwoi e au fwoi le ngano i ate o saunia le atua le ala, tātou te tue mau aile le lenga maia, wala le ia ke riso Yesu. I una tātou le mamalama i ala le atua, ai mawhaio na tātou te tono ma whatutuina le atua le le, i mea uma moia saunia i manuia aile tangata. E le ngata na, e mawhaio na tātou stai le atua, po le upu ma tara tangata. Tele temi tau mui na i tangata meo tono, ai o tangata te tono ma tangata whatutua. O ia lena te mawhai, o na tūmapea, o tali tūmpea, i mea o tape na ina e le atua. E le ngate ia, o te whape atua i atua, e le aia ama se mea le mawhai e le atua. Po le alta ngata whaingata, po le alta ngata ola i le oranga, po msaa ma le, e mawhai e le atua na suia le loto o tangata. Pawale le,
na salamu la mo le loto tangata whaapeatu I le tua we ta pena le whaarotanga moa we saunia na la tono moa e ala le a Keriso Yesu a whapeo e whaamoro mai o e mautu mai ma mai tau mai fo le nei wha salalonga po le nei fo ia na e wani ngalo ia te o lo soifua le ni Yesu Keriso o lo wala le malo o le ala le langi ma le ole whaama o na o Keriso Yesu la mai o la tau te le loa o ia sa ia le to sao le atua I lunga ia I lato. O I lato e na talia ma whaatua tua ia te, o ia watua I manuia, e te o I lato whaelano le atua. O I letu whaafoma mai le lema ema, o le tu aso, o mani ngami le atua. Ina ia vea oia ma le atalia ma le afino le atua. E ma whai o na titano na nei tano le a whai o mai whapeane le loto. Me le ta ele loto e ma whai o na whapeane. A whai na tupu ia noa I o na po. E ma fai fo ona toi tupu I se teini ele o toi mamau. Ai ia hopo mai le te, wa ta pena lo tamat. Ina ia ma fai ona o iai na manuia o fora ele li o Keriso Yesu. Ina ia o iai fatasi mai ia wala na fina ngalo le. Melea, a whapea, I te naunau ne iai se no mafitanga ma le li o Keriso Yesu. Na o lo tutalo lava I se upu, mai lo loto e ana na ne tutalo na e fatate mai ai. Mai whapeatu ia te ia le nei tuaso, le li ia lo o tua. O loa, o mautino, o a o te mata sa. A wo te tonu, o lava matatoe le mariu o Keriso Yesu, e mamama mangalo e, lo nei tangata. A fitai le tua I lau wha mangalonga, fa fitai le tua I lau wha sarotonga. A wa le toto lava leo Keriso Yesu wa mamama ngangalo ai o nei tangata. Whaafitai lau whaatanga I ala ia te oi Yesu a wa alo maliu wa u whalava lava wa u mano lo wala wa u sa olotua wa u ngangalo ai. Whaafitai Yesu I lau whaatanga o u talia nei oi o I lapo alo wale Manok whaapara. E swafa tama. Le ano. Manenanga. Amen.